Setelah melaksanakan tiga tahapan PSBB, Banjarmasin mewacanakan meneruskan menerapkan new normal. Namun berbagai pendapat pun bermunculan wayah adanya wacananya pola hidup baru nang beradaptasi dengan pandemi virus corona ini. Setelah melaksanakan tiga tahapan PSBB, Banjarmasin mewacanakan meneruskan penerapan new normal. Namun berbagai pendapat bermunculan wayah adanya wacananya pola hidup baru nang beradaptasi dengan pandemi virus corona ini. Anggota DPRD Banjarmasin Zainal Hakim, wayah ditakuni Prima TV, kamarian Kamis 28 Mei 2020, dengan tegas menyatakan bila Banjarmasin masih balum siap menerapkan new normal, lantaran balum mampu mengendalikan penyebaran virus corona, bahkan kasusnya terus naik. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun khawatir jika new normal atau serba longgar diterapkan di Kota Seribu Sungai ini akan menambah permasalahan baru lantaran kasus nang terkonfirmasi positif akan semakin bertambah. Zainal Hakim pun berharap tim gugus tugas penanganan COVID-19 Banjarmasin lebih memberikan langkah konkret wan bahu-membahu untuk menurunkan grafik penderita virus corona ini. Peningkatan angka yang cukup signifikan, ya kita menganggap masih Banjarmasin masih dalam tanda kutip masih dalam belum berhasil. Kalau dilakukan new normal juga dipaksakan, Pak? Kita tidak berandai-andai, tapi artinya menurut logika saya bahwa yang namanya new normal tentunya diberikan kepada daerah atau kawasan yang tren untuk penderita COVID-19-nya itu sudah landai atau turun. Kita tidak menginginkan terjadi bahwa di suatu daerah yang posisi grafis masih menanjak naik, tiba-tiba diberlakukan new normal, kita tidak bisa membayangkan apakah ini bisa menjadi bom waktu bagi kita di Kota Banjarmasin dalam tanda kutip. Karena kondisi realnya adalah kita masih terjadi peningkatan apa, pasien COVID, kemudian diberlakukan new normal yang artinya serba longgar lagi, dan ini tentunya akan menjadi masalah baru dan itu kita tidak mau berandai-andai itu. Zainal Hakim menyayangkan bila pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar nang sudah memasuki tahap tiga ini, pemberlakuannya masih kada optimal untuk menurunkan kasus warga nang positif terinfeksi virus corona. Zainal Hakim pun meminta warga untuk selalu mematuhi anjuran kesehatan nang sudah diterapkan oleh pemerintah.